किदाम तांग फाइ कुनिया चिक्लोनी फाइ क्रेनियर केप लापेन क्रेसिर केपारनी हो जाए कराते दोजो अटुम के चाक पोनपेन प्रणब दत्ता मेमोरियल PMD Karate Du Association Atum Pen ke patir pipon ingdeng ke thom Pranab Datta Memorial Open State Karate Championship surihini ra ingkora ke thom ke paman ponalong Karbi Anglong Arisoe Jangatum Chepahai Ponsi Nongme Kewan Labangso kachepate long nong ikachepalong pon Arisoe Jangatum amen lake Nathaniel Timong kata long ingdeng hini lapen kunaida long ke chengsia nong e chepalong pon lo Nong e timong kata long ingdeng hinia nong e chepalong ponlo sarlong timong kiling kunaida long kicheng sia nong e lapen kata long ingdeng ki thoma nong e chepalong pon klar jer teron pi kunaida long ki thomang deng nong e chepalong pon nong klar kramsa kunaida long ki thomang deng nong e chepalong ponlo chukerai teron kata long ingdeng ki thom ang deng nong e lapen kunaida long kicheng siang deng anong e chepalong pon Achoti mong kunai da long ke thomang deng anong e lapen kajir lekte pi kunai da long ke thomang deng anong e harsing kong teron kunai da long ingdeng hinia nong e chepalong pon sarkiri teron kata long ingdeng hinia nong e lapen kunai da long ke chengsi anong e chepalong pon lo lorna teron pi kata long ke thom ang deng anong e lapen sengkla rong hang kunai da long ke thom ang deng anong e chepalong dunsi karbia khai lapen karbi anglong aphan amahang paklar dun lo Karbi Anglong pen bangso kachepate long kilangchari pon laki kija pon abitung atuma men laki team manager Monjir Kropi lapen Borsing Rongphar than bangmati team coach laki Jacinta Hansepi lapen Sotokan Karate Du School of India Assam Secretary Purna Timong atum henlo News Desk Report Karbi Anglong Live